kardom pajirlo. Nangtum aphan kepha alamthe sonni pen isi abangke dak kevangji Dengpho kep Karbi Youth Festival, mate Karbi Riso Nimso Rong Aje kepatemun ponji, kevangji 12 pen 13 January chiklo 2024 aningkan Karbi People's Hall Taralangso along. Lasi reception committee hoi pensi nangtum aphan laso press media nangtum aphan hanglo. Kehang alamthe ke lahelo je non second executive mate reception committee kangni thuji. Lake non kevangji November 5, 2023. Apor lake baji 11 lapen adim lake Langkung Hape Auditorium Hall along. Nanglitum press media hoi kehang athe alamthe kapachini the lahelo. La sub committee tin itum keseng pon do, ingkoi do. A chairman, joint convener, lapen dak council hoi pen kecherap pon, klemrap pen keji aphansi nangtum abangke itum prekjak pensi klem pon lasi. Itum dak council pen ka-involve pon tu, principal secretary pen cheklok, a-team amatsi, a-department tin along, sub committee along sami, itum member secretary ahisap, itum officers itum dodunji. Lake itum Mukul Kumar Saikia kami IAS, principal pensi, dopon pensi, japon. Lasi along tin a-sub committee along sami dodunji. Lapen Deputy Commissioner pen chenglok, lapen SP atum pen chenglok sami, itum along advisory board along doji. Sub committee tin along non prekjak adim along abangke ako isi a-committee akimi keseng do, okay. Foreign Guest Reception Subcommittee. Laso Foreign Guest Subcommittee keseng nangkok abangke embassy do-an tebok terai Myanmar pen chenglok, Thailand pen chenglok, halatum aphan tame invitation kipi do, lapen foreign pen kevang atum doji, lapen latum an ke kepat kelang pon, keklem ponji aphan subcommittee bi pon pon. Laso chairman abangke Dhorom Sing Teron, ex MLA. Lasi nangtum media hoi pen sami nangpachethang pi konon dera. So Sertalin abang, so Karbi Riso Nimso Rong Aje abang pachun pon thek pameji, klem pon thek pameji. Lapen non so reception committee, executive committee, laso kangniji non tarik 5 arni abangke a-subcommittee ingkoi do, la ingkoi a-subcommittee tame amethang methang a-budget nangplace nang. Halaso a-budget ateng pensi netum kam klem ponji. Lasi financial involvement ke-o klem pon nangji do. Lasi so arni abangke subcommittee tin atum tame la through media sami pini pachini ma. Nangtum prepared kurira, preparation kurira, netum aphan nangpali nang. La tarik 5 arni abangke, te kadokave klem phun, me phun, mesenji aphan. Lapen prapjin pen ri nangpo.